Хьабиб, Дела реза хила. Хампаш-Хьаьжа вистхуьлуьйту вай? Ассаламу Ӏалайкум, дерриге марша догӀийла. Вай гулам Дала шен дуьхьа хуьлуьйтийла. Суна къаьсттина кегийрхошка аьлла, ер де дицдан мегар дац. Вайна гуш болу. Дала вай гайтина долу гӀиллакх шайн вовшийн юкъахь лелош долу. Тахана и Далла вай, тахана дагадайта дезара вай, вайна юкъахь. Арза довла мегар дац. Дала бекхам бойла вайн бехке волчу стагана. Дала могушалла лойла вайна. Дерзалаш долу хӀума вай Ӏаддаза дита мегар долуш дац. Вай яр вай вара деха йисина меттиг юхаяккха езаш яха. ХӀунда яккха еза? Вай йисина йолчу поколени хӀелх ца хилийта. Бехк ма била, бехк ма била аса хабар дийцарна. Цхьа а хӀуманна бух боцуш хабар дуьйцуш Ӏадал дац сан. Нагахь хьо харцле аьлча, со шун дагадагӀахь, вайгахь далийта кехаташ даккха. Дела реза.